thada state asigi tongan tongan ba mafam kaya da thoki ba ichauna sokalaba imung singda Imphal Naga Forum INF na ngasidagi hauraga numinini chupna mafam chatuna pigadaba tengbang sing ngasidagi yenthokpa haukre ngasi chingmairong khongnang ani karakta leiba adim jati shiksha ashramda pangthokiba relief material sing yenthokpa haudokpagi thoramaduga mari leinana INF ki convener ambition an nahai kibada state asida thokiba ichauna mapung oina sokan khraba khurai haikru makhong haingang ahalup nagaram amadi porompat yauna atai atopa mafam singda tengbang asi pithagani hairiba tengbang asida mapung oina mi amana sijanabada changdraba yadraba potlam kaya suna yauraba back chatret amadi INF ki volunteer singna saba mompak sing su yauri haiki masida natana ngasi mayok nariba sing asidagi kannaba umang kaya kokthokpa amadi iram nala kaya mosiliba asi yengsinba mathau tai haiba wafam sing su phongdoki tawbu mi su makhoi ni sema ngame adubu mi sema ngame mi sirabati mi gi thawai amuk hapa ngamte mi hinghan mangamte asumna akhoi disaster natraga natural calamities masisu kadongai thokera kadai da thokera haiba phausu masi mi sina khangma ngame adubu prevent obudi ngamte lake do budu thingma ngamte asum tawduna handa akhoi gi Imphal da ising isau ma tholakiba masigi sin oiduna pochai kya property kra mangtang na bangang nataduna mangsum pochai kya mangre aduga makhoi gi hingliba nong sinpham gi thabaksu disturb kya tawre masigumbagi maram oiragana ngasi INF sina khitang oirabusu mateng khara pangsi haiduna masi sinjabani tawbu wabudi stride while the iron is hot haibukumna matam maduda khoina piram labadi hena nungai gi tobuni madubu thengna su thengna better late than never khoina at least as something is better than nothing haibukumna amarom da haraga khoi gi pochai si pijabu su ikaye yam chawbu su nate adubu Imphal Naga Forum na we stand in solidarity with the victims flood victims haibitare si singbu solidarity pibaga loina na koina agamba mateng si lahan mukki hakum 2024 ki tasu akoina reach out tawjare haraga mateng khara tawjabani